przed mną znajduje się HTC U24 Pro, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz dodać zdjęcia do wiadomości tekstowej. Wystarczy uruchomić wiadomości i wybrać lub stworzyć czat. Teraz użyj tej ikony aparatu i zdjęcia w lewym dolnym rogu. Wybierz wszystkie swoje zdjęcia i wyślij je. Jeśli nie możesz ich tutaj znaleźć, możesz również kliknąć na foldery na górze i poszukać swojego zdjęcia tutaj. Kiedy je znajdziesz, kliknij na nie, aby je dodać, a następnie zrób dokładnie to samo z wszystkimi innymi, których potrzebujesz. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, skomentować i subskrybować. Cześć!